boso por fabor lanta para pa asina ei nos por yama bon bini na nos Rey di Reynan y Señor di Señornan na un anochi special. Claro, tur anochi ta special di nobo, ya, pero awe ta special. E ta special tambe pasobra cu awe nochi nos ta bay comparti e Santa Cena cu otro. Loke ta algo hopi bunita, algo cu siguramente den e Palabra di Dios ta bisa hasta sanacion y liberacion lo por tin den e momentonan enanan. Ke men awe nochi mi ta pidi boso habri boso curason, mi ta pidi boso para cu expectativa, ya, cu expectativa pasobra Dios lo haci cosnan maraviyoso. Sabi semper cu e ta depende na nos kico nos ta ricibi di Señor. Pasobra Señor semper, semper ta man habrí pa duna nos. Meskos ku un tata semper ta man habrí pa duna pa su yunan. E ta, e ta gewoon enjoy den hasi esei. Pero pa nos por risibí, nos mester kere i nos mester ta den espektativa, sperando kosnan grandi di dje. Amen? Dus awenochi, yes, dun'é un aplauso pa kuminsá. Duna Dios un aplauso awenochi pa kuminsá. Si bo ta dunando Dios un aplauso, duna Dios un aplauso. Dun'é ku tur loke bo tin. Mi ta pidi Dios awenochi pa e kita tur kansansio fei nos. Pa e kita tur kansansio ku nos por ta prepará, kla pa risibí di dje. Tata Dios, awenochi nos ke gradisí bo, o mi Dios, pasobra un bia mas, Señor, nos por tin e privilegio di bini dilanti bo trono, Señor. Awenochi, den un akuerdo, e famia di GSCC aki ta bini huntu, huntu. Señor, huntu ku esnan ku, Señor, tambe ta wak nos riba Facebook, Señor, riba YouTube, Señor. Awe nochi nos a bini den expectativa pa Bo, sperando ku Abo, Señor, ku konosé nos, Señor. Promé ku nos a wòrdu butá den barika di nos mama kaba, ku sa kiko nos kurasonnan ta deseá konforme Bo boluntat, awe nochi nos ta kla pa risibí. Nos ta gradisí bo, Señor, manera m'a bisa kaba p'e oportunidat aki, pasobra no ta tur kaminda hendenan por para i adorá bo. Tin hopi kaminda ku awor aki nan ta asta wòrdu gestòp, Señor. Ántes loke nan por a hasi, nan no por hasi mas. Pero mi Dios, nos ta keda para firme i fiel i nos ta keda kere, Señor, ku e pais aki lo keda halsá bo tur dia di nos bida. I Señor, ku tur bia, Señor, kada dia di nobo, almanan lo bini na Cristo. Ku nos lo bini huntu pa asina ei evangelisá Aruba, pa asina ei Aruba kompleto por adorá bo. Manera nos a bisa kaba, e One Happy Island bira One Holy Island. Nos ta gradisí bo pa esaki, Señor, i nos ta kere firme ku maske loke nos wowo ta mira awor aki, loke nan ta pidi pa bin ku no ta agradá bo, nos ta keda kere firme, Señor, ku bo boluntat lo wòrdu hasí, Señor. Den e nòmber di Hesus. Danki pa awenochi. Danki pa e palabra. Danki pa e Santa Sena. Danki pa e alabansa. Danki, Señor, pa tur ku a bini kansá i kargá. I tòg para i traha, dansa, ushering, tur, Señor, e tokadónan, ya, e adoradornan. Señor, bendishoná kada un di nos awenochi, Señor. I, Señor, hasi Bo boluntat. Esnan ku ta na kaminda ainda, Señor, bendishoná nan i warda nan di tur insidente i aksidente i laga nan yega safe na e kas akinan, Señor. Pa tur huntu bini i. Nos tur huntu bini i adorá bo awenochi, den e nòmber di Hesus. Danki, Tata. Nos ta gradisí bo pa milagernan, pa señalnan. Nos ta gradisí bo pa bo poder, bo gloria, Señor, bo unsion, Señor, bo kandela. I nos ta gradisí bo pa bida i bida den abundansia, den e nòmber di Hesus. I awor aki kaba, Señor, nos ta ora pa tur e enfermonan, Señor, di e kas aki, Señor. I tur ku ta mirando. Señor Tata haya nan sanacion. Manera nan ta kere den Bo, asina nan lo ricibi. Nos ta declara, decreta y proclama esaki den e nomber di Jesus. Y e pueblo di Dios ta bisa, Amen. Haleluya. Aleluya. Danki Señor. Laga bo presencia y bo esplendor yena e cas aki. Aleluya. Prepara boso curason mescos cu e sunamita ca prepara e aposento pa Señor. Awe nos a bin pa hay un encuentro den comunion cu nos Señor. Amen. Amen. Aleluya. Danki Señor. Nos ta alabá bo, glorifiká bo santo nomber. Sí, Señor. Sí, Señor. Sí, Señor. Sí, Señor. Nos ta alsá bo paso bo ta digno, bo ta santo, Dios Todopoderoso. Aleluya. Alza bo bos y adora Señor. Viniste a mi casa, me visitaste, disfruté tu presencia, me cautivaste. No quiero que te vayas, yo quiero que te quedes. Preparado un aposento para ti, mi amado, mi amado. Yo soy la sunamita que te dice vive aquí. Mi amado, mi amado, y todo lo que ves lo he preparado para ti. Lo he preparado para ti. Viniste a mi casa, me visitaste, disfruté de tu presencia, me cautivaste. No quiero que te vayas, yo quiero que te quedes. He preparado un aposento para ti, mi amado, mi amado. Yo soy la sunamita que te dice vive aquí, vive aquí conmigo, mi amado, mi amado. Todo lo que ves he preparado para ti. Lo he preparado para ti, Señor. Quiero comunión contigo, Dios. No importa todo lo que cueste, tu presencia vale mucho más. Solo quiero estar contigo una y otra y otra y otra vez. No importa todo lo que cueste, tu presencia vale mucho más. Solo quiero estar contigo una y otra y otra y otra vez. No importa todo lo que cueste, tu presencia vale mucho más. Solo quiero estar contigo una y otra y otra y otra vez. No importa todo, todo lo que cueste, amado, yo soy la tsunamita que te dice, vive aquí, vive en mi corazón, mi amado, mi amado, y todo lo que ves he preparado para ti. No importa. No importa todo lo que cueste, tu presencia vale mucho más. Solo quiero estar contigo una y otra y otra y otra vez. No No importa importa todo lo que cueste, todo lo que tu presencia cueste, vale mucho tu más. presencia Solo quiero estar vale contigo una y otra y otra y otra vez. No importa todo lo que cueste, tu presencia vale mucho más. Solo quiero estar contigo una y otra y otra y otra vez. No importa todo lo que cueste, tu presencia vale mucho más. Solo quiero estar contigo una y otra y otra y otra vez. No importa todo lo que cueste, tu presencia vale mucho más. Solo quiero estar contigo una y otra y otra y otra vez. Yo soy la tsunamita que te espera en su aposento para tener el encuentro contigo, papá. Eres mi primer amor. En tu aposento, en tu aposento resucitaré, En tu aposento me levantaré, en tu aposento resucitaré, en tu aposento me levantaré, en tu aposento resucitaré, en tu aposento me levantaré, en tu aposento resucitaré, en tu aposento me levantaré, mi amado. Mi amado, yo soy la tsunamita que te dice vive aquí. Mi amado, mi amado, todo lo que ves lo he preparado para ti. Lo he preparado para ti, Señor. Solo para ti, Señor. No importa lo que pase en el mundo, Señor. Si te tengo a ti, lo tengo todo. Aleluya. Oh Señor. Awe nos kier derama nos mes den bo presencia, Señor. Nos kier derama e perfume di adoracion, Señor, den e lugar aki, Señor. Den lugar di nos deleite, Señor eterno. Den bo presencia, Señor. Den lugar, caminda nos a topa pa prome biaha, Señor. Caminda tur cos a cuminsa, Señor. Caminda nos a ricibi e prome amor. Aleluya. Sea nos kier derama nos mes den bo presencia, Señor. Mescos cu bo a derama bo amor, bo pordon, Señor, bo misericordia, Señor, den nos bida. Awe nos kier derama nos mes den bo presencia, Señor. Nos kier bolbe na e lugar secreto. Nos kier bolbe na prome amor. Nos kier bolbe na e lugar di comienso, Señor. Aleluya. Oh, tu gloria en amor. Derramo el perfume sin que me importe nada. No hay nada en este mundo que se iguale a tu mirada. Perfecta fue esa cruz, Señor, la que me dio el acceso para poder hallarte en mi lugar secreto. No hay lugar que se compare donde puedo adorarte. Un biaha mas, alsa bo voz. No hay lugar que se compare donde a solas, donde a solas puedo adorarte. Derramo el perfume sin que me importe nada. No hay nada en este mundo que se iguale a tu mirada. Perfecta fue esa cruz, la que me dio el acceso para poder hallarte en mi lugar secreto. No hay lugar que se compare donde a solas puedo adorarte. No, no hay, no hay lugar que se compare donde a solas puedo adorarte. Oh, derramo, oh, derramo ante ti un perfume de adoración. Oh, te amo, Señor. Oh, te amo, Dios. Derramo el perfume sin que me importe nada, nada. No hay nada en este mundo que se iguale a tu mirada. Perfecta fue esa cruz, la que me dio el acceso a ti, Jesús, para poder hallarte en mi lugar secreto. Derramo el perfume sin que me importe nada. No hay nada en este mundo que se iguale Que se iguale a a tu tu mirada. Oh, perfecta fue Perfecta fue esa cruz, la la que que me me dio dio el el acceso para para poder poder hallarte en mi lugar secreto. Derramo del perfume sin que me importe nada. importa No hay nada nada en este mundo que se iguale a tu mirada. Perfecta fue esa cruz, la que me dio el acceso para poder hallarte en mi lugar secreto. No hay lugar, no hay lugar que se compare, Señor, que estar en tu presencia, donde tú nos guíes, Señor, donde nos exhortas, Se Señor. compare Oh, Señor, donde a solas puedo adorarte. Unda nos por miramos, Señor, i nos por skucha bo voz, Señor No hay Dios. lugar que se compare. Unda nos lo deleitá den bo presensia, Señor. Donde a solas Den nos lugar puedo sekreto, adorarte. Señor. Kaminda bo ta yena ku bo esplendor, Señor, Tata. Ku bo gloria, se Señor. compare. Bo poder, bo outoridat, Señor. Derramá den nos bida, Señor Dios. Solas puedo adorarte. Derramo del perfume Sin que me importe esa cruz, la que me dio el acceso para poder hallarte en mi lugar secreto. No hay lugar que se compare donde a solas puedo adorarte. No hay lugar que se compare donde a solas puedo adorarte. Podemos adorarte. No hay lugar que se compare donde a solas puedo adorarte. Amo el perfume sin que me importe nada. No hay nada en este mundo que se iguale a tu mirada. Perfecta fue esa cruz, la que me dio el acceso para poder hallarte en mi lugar secreto. Perfecta fue esa cruz, la que me dio el acceso para poder hallarte en mi lugar secreto. Danki, Señor. Nos ta na alabansa, nos ta na adorashon. Nos ta aserká bo trono ku siguransa ku Abo a duna nos den Kristu Hesus. Señor, palabra no por deskribí nos gratitut na Bo. Pero palabra no por deskribí tampoko loke tur Bo a pasa pa nos dor di e krus di Kalvario. P'esei, Señor, for di un lugar di adorashon nos ta bisa Bo danki. Danki pa loke Bo a hasi. Danki pa loke Bo mester a soportá. Danki ku loke Bo a hasi pa nos. Loke tabata riba nos, loke mester a kai riba nos, a kai ariba Bo. Abo no ta tin piká. Abo no ta tin kulpa. Esaki tabata riba nos. Nos a peka. Nos a faya. Nos a kai korto na bo gloria. Pero abo tabata willing pa baha i tuma esaki den bo kurpa, dramando bo sanger i asina ei skapando, liberando. Salbando humanidat hint'é for di perdishon eterno. Bo a bisa asina tantu m'a stima boso, pa ken ku kere no bai pèrdí. Bo a muri pa tur koló, pa tur rasa. Bo a muri pa tur di tur tempu. Bo a muri pa asta esnan di promé di bo tempu i esnan ku ta tin pa nase ainda. Señor Dios, danki di bèrdat. No tin palabra sufisiente pa kontené e trabou na e krus di Kalvario. Nos ta fasiná, fasiná ora nos wak e krus einan. I foral ku e krus ta bashí. Seikamen, baba einan ba muri, ba wòrdu derá, riba e tres dia ba lanta viktorioso for di mortonan. I asina ba stablesé bo viktoria riba piká i morto. I asina ba bisa djis dor di kere, dor di kere, pa medio di fe, nos por tin loke ba gana pa nos dor di e krus di Kalvario. Shelu a reklamá nos, a yama nos, a habri un porta pa nos por haña entrada bèk. I Señor ba kumpli ku e palabra ei, ba kumpli ku e yamada ei. P'esei ba bisa, E ta kumplí. I awe riba e bèrdat ei, nos tin entrada liber te den bo, te den e lugar santísimo, Señor, te den bo presensia. I bo no a warda te ora nos yega shelu pa nos eksperensiá bo. Ba duna nos un eksperensia di shelu aki bou kaba dor di pone bo Yu manifestá dor di bo Spiritu Santu den nos. E lugar sekreto no ta un lugar ku nos tin ku bai. E lugar sekreto ta den nos. E Reino di Dios ta den nos. Danki, Señor. Di bèrdat danki. Danki. Eternamente nos lo ta agradesido na bo. Danki, Señor. Danki, Señor. P'esei awe, kiko ku ta ku nos por tin, Señor Dios, sin importando e kosto, nos ta pone dilanti bo trono. No tin nada, no tin yun hende ku ta mas ku bo. I si e lanta mes, Señor Dios, laga bo bèrdat mustra nos pa bah'é, pa abo keda entroná pa semper i semper den nos kurasonnan, den e nòmber di Kristu Hesus. Laga bo unshon, Señor, baha den e lugar aki. Touch kada hende ku a bin kinan awe pa selebrá, Señor, nan bida den Cristo. Esei e sirbishi aki ta, selebrashon dor di kòrda kiko bo a hasi pa nos na e krus di Kalvario. Selebrá, Señor Dios, nos posishon den Cristo Hesus. I danki pa yama nos yunan. Danki pa yama nos yunan. Ku bo no ta tin bèrgwensa di nos. Ba subi na e krus einanan sin bèrgwensa di nos. De echo, ba tuma nos bèrgwensa ariba bo aya na e krus di Kalvario. Den e nòmber di Hesus. Danki, Señor. Ban duna un aplauso fuerte awenochi. Aleluya. Dios ta bon. Hopi bon mes. Thank you Jesus. Danki na Señor. Nos bai trece nos ofrendanan dilanti di Señor como parti di nos adoracion na djele. Danki na Dios. Dun'é danki ku el a proveé den tur kos i e lo sigui proveé. For di su glorioso rikesanan, e promesa ta ku e lo proveé den tur kos pa nos. I no pasobra no tin algu awor akinan ku bo mester, esei ke men ku mañan lo bo no por tine. Amen. Sigui konfia Dios te final. E lastu kos ku nos ta pèrdè ta nos fe den Señor. Gloria na Dios. Tata, bendiciona e momento aki. Bendiciona cada dador alegre y bendiciona tambe loke nan ta trece dilanti Bo. Señor, Bo no a laga nos den confusion pa cu dunamento. Bo a stipula bon cla con pa duna, kico pa duna, cu ki actitud, tur forma di duna, Señor, Bo a ponele pa nos bon cla for di Bo palabra. Y Señor, Bendishoná e momento aki di duna. Bia mas, laga nos amor pa bo manifestá su mes den nos obediencia na bo, den tur kos i foral den esaki tambe. Bendishoná nos diesmonan, bendishoná nos ofrendanan den vários forma. Bendishoná, Señor, kalki simia tambe ku nos ta sembrando. Bendishoná nos, mi Señor, rikamente. I nos a mira for di bo palabra ku bo ta bisa duna i lo wòrdu duná na boso. Un midí muchu mas grandi, muchu mas amplio di loke nos a sembra. Tata, den e nòmber di Kristu Hesus, bia mas danki. Amèn i amèn. Boso por bin dilanti, presentá boso ofrenda na Señor. Alegremente. Amèn. Amen. Gloria na Dios. Manan, bon nochi. Asumiendo ku tur hende ta komprendé papiamentu. Sí? Bon nochi i tambe esnan online. Nos ta saludá boso den e nòmber di Hesus. Promé ku mi bai den e mensahe, mi kier a kòrda boso riba e evento di damas mañan meinta kinan na iglesia, di nuebe or pa diesdosor. E ta eigenlijk tin un otro un art, boso ta splika bou di Sewers to Riches ke tin ke ber ku e víktimanan di abuso seksual. Alright? E monitor, you have to work it a little bit. It's like with effects, empty, hollow. You need to bring it back. Ok, so um, mañan e ta bai tuma lugá. Um, nos tin 50 i algu hende na registrá. I mi ta konfia Dios pa mas. Amen. E tema aki ta un tema hopi, hopi serio. I e no ta un tema pa bo tum'é a la ligera. Pero tambe, um, por ta bo no a pasa den algu asina, Pero si bo konosé hende rònt di bo ku a pasa den algu asina, anto ta importante pa bo skucha e bèrdat di e Palabra pa ku esaki. Nos tin dos hende kinanan ku ta profeshonalnan den e ramo aki, fuera ku un di nan a pasa den esaki i el a bira un terapista, dus e ta identifiká su mes perfektamente den e situashonnan aki. Nos ta duna Dios danki pa e rumannan aki paso voluntariamente nan a bin kinanan pa hasi esei den nan tempu di fakansi. Ken ta kue fakansi hasi esaki di dje? Unless, bo ta komprende? Dus, iglesia aki ta ègt hopi bendishoná. Sakinan ta bini atraves di nos kobertura ku Pastor Kwamina. Dus, iglesia aki ègt ta bon, bon konektá i nos ta duna Dios danki pa esaki. Amen. Dios ta bon. Tambe djadumingu nos tin, manera semper, dos sirbishi poderoso. Nos tin meinta, boso sirbidó akinanan, i anochi nos ta bai tin Apòstel Jarno van Dijk ministrando tambe den e kas di Dios. Di bia tambe mi kier a probechá Pidi disculpa pa esnan cu a prepara pa e revival cu lo mester a tuma lugar despues di awenochi. Mi a, uno, mi ta hopi fisicamente cansa. Esnan, por ta bo no sa, pero pa bo ministra e ta tuma hopi. Y mi ta na un lugar awor akinan cu mi tin cu baha e motor aki un rato pa mi bin bek. I ora mi sinti ku mi ta bai hasi un kos pa Dios i e no ta bai sali bon, mi ta mi ta hasi lo siguiente, mi ta pidi Dios un dispensashon. Mi ta pidi Dios pa aplasá e e dia, hal'é un hal'é tema pa un otro un ora i kosnan asina. Boso ta kere ku Dios ta skucha mi ora mi pidié un kos asina i e ta komprondé? Awel esei a pasa. Mi a pidié el, mi di, Señor, mi no kier hasi algu pa bo ku ta half en half, kon ku ta, lié lié. Manera awenochi mes pa trese mensahe aki, mi mester a struggle hopi mes, ya, i mi no ke sigui den e trend einana. Nos ta ègt looking forward pa e pida fakansi ku nos ta bai purba tuma. Pa asina ki nan e físiko aki por haña un chèns di bini abou. Bo sa no tin un idea kuantu tenshon e ta pa bo para dilanti aki nan, para dilanti di e obra aki, kana tur kaminda i tur hende konosé bo i kiko nan tin brrrr tur e kos einan. E no ta fásil. I mi no ta spera yu hende komprondé tampoko pasobra bo mester ta den e sapato aki pa bo komprondé kiko e ta. Dis mi ta bisa boso, anto for whatever it's worth. E otro kos ta esaki tambe, i mi a trese esaki tambe dilanti di Señor. Mi ta haña ku revival tin ku operá ariba su mes. Nos tin eventonan den weekend i mi ta ta sinti ku e eventonan ei por stroba e revival, pero e revival tambe por stroba e otro eventonan. Entonces esei tambe tabata un punto ku mi a bisa, Señor, duna nos un otro fecha. Ora nos ta físikamente, bon, nos, ami pa papia pa mi mes, mi na ami ta físikamente mas mihó, right? Nos ta hasi hopi kos kansá, tur dia mi ta kansá, pero esaki a pasa mas ayá di kansá. Esaki ta kansá tres punto sero. Bo komprendé? Dus, i, i e ta iresponsabel pa kana i hasi kosnan asina ki nan. Dus e ora ei Despensa na tur esnan ku a tuma liber, kita fe trabou, kanselá honeymoon yen kos pa bo Pa bo bin e revival ta ègt despensa di bèrdat. Mi ta haña hopi fastioso, speshal pa e hóbennan tambe ku a prepará pa bin nan maleta ku yen kos, laba paña, hopi kosnan a pasa pa nan bin kinan. Next time, e next fecha ku Dios lo duna, siguramente e revival lo bai ta dòbel mas mihó, sigur ku si. Amen. Ègt atrobe mi ke aksentuá e echo ku mirando kon e revival unu ku dos a bai i e kosnan ku a pasa, bo no por trata e siguiente revivalnan levemente. Ok, dus esaki no tin nada ke ber ku si loke mi kasá haña tabata di Dios òf no, e ta di Dios. E ta di Dios. Ok, i nunka mi ta stroba mi kasá den su operashon, i, i, pero e tambe semper e ta puntra mi, chèk ku Señor. Ya, e ta chèk ku mi semper riba e kos. Asina nos ta operá. So e òrdu ta importante pa e kana nèchi. E unshon no ta hasi bypass. E unshon ta kana djariba bini abou. Alright? Dus, p'esei mes tambe mi ta spera boso ta komprendé e kosnan kinanan, hopefully, i djei nos por haña un fecha kaminda nos por hasiel mihó ke asta e dos bianan promé. Amen? Gloria na Dios. Nos tin akuerdo den esaki? Bon. E mensahe djawe nochi ta unu ku pa mi ta sumamente importante i laga nos yam'el un mensahe ku mi no a keda kla ful kuné, kual ta hasi mi hopi rabiá pasobra mi no ta gusta hasi kosnan pa Señor mitar mitar kon ku ta lié lié. No, mi no ta gusta traha asina. Nunka mi a traha pa Señor asina i p'esei mes tambe Dios pordona mi ku mi mester hasi asina kinanan. Pero e ta na un lugá si ku e ta sufisiente pa komprondé i mi ta spera ku djaki nos ta sali ministrá. Amen. I no ta dis un kos elokuente tresí dilanti, pero e ta algu ku ta touch kurasonnan. Amen. Nos ta bai wak awe ku Hesus a soportá nos bèrgwensa. My God. What's wrong with the monitor? It's, e ta horibel. E ta echt hopi malu. Of paga un, bira un, mi no sa. Sí, Hesus a carga nos bergüensa. Ban den Hebreonan 12, versículo 2. I m'a pidi un Shantley pone e, mi ta spera ku m'a pone amplify, ah si, si e ta asina gordo yen, si, ta amplified mes. Laga nos lanta para i lesa e palabra di Dios. Alright. Nan mi lesa na papiamentu promé ta bisando, Fijando nos wowo riba Hesus, e outor i kumplidó di fe, kende pa motibu di e goso poni su dilanti, a soportá e sufrimentu di krus sin hasi kaso di bèrgwensa, i a sinta na man drechi di e trono di Dios. Na ingles, e ta importante pa bo wak e, Looking away from all that will distract to Jesus, who is the leader and the source of our faith, giving the first incentive for our belief, and is also finisher, bringing it to maturity and perfection. He, for the joy of obtaining the prize that was set before him, endured the cross, despising and ignoring the shame, and is now seated at the right hand of the throne of God. Mi ta bai hasi e pida abou einan na papiamentu krioyo, E pa motibu di e goso di obtené e preis ku a wòrdu poní su dilanti, kua preis? E preis di gana nos salbashon atraves di e krus. Esei tabata poní su dilanti i e tabata tin goso den mira esei. Dor di e goso ei ku tabata su fortalesa, el a soportá e krus, despresiando i al mismo tiempo ignorando e bèrgwensa. I awor e ta sintá na man drechi di e trono di Dios. Amèn? Tata, bendishoná e palabra aki. Laga e yega na nos kurasonnan i tur forma, tur efekto di bèrgwensa ku por tin den nos, laga nos komprondé ku na e krus di Kalvario bo a vense riba tur forma i bèrgwensa. Den e nòmber di Kristu Hesus. Danki un bia mas, Señor. Amèn i amèn. Dus, goso ta ta su dilanti, esei a dun'el e forsa pa despresiá i ignorá e bèrgwensa. Ku otro palabra, e ta tin forsa pa pasa dor di e despresio, pero al mismo tiempo ignorá e despresio aki di e bèrgwensa di nos al mismo tiempo. Mi sa si boso ta komprendé e kos kinan. Pasobra si tabata dis e bèrgwen e e despresio su e koe lo a tumb'é. Pero e ta tin e kapasidat di Eksperensiá e despresio di e bèrgwensa, pero el a ignor'é tambe al mismo tiempo. This is very powerful. P'esei tambe nos ta bai studia e palabranan aki for di griego, kual ta despresio i bèrgwensa. Nos ta bai studia e dos palabranan aki huntu pa bo tin un idea, anke nunka nos lo haña un idea eksakto di loke el a pasa na e krus. E ta imposibel. Beibel ta duna nos palabranan ku ta klavenan, ku ta glimpse, ku ta un idea, un holó práktikamente di loke mester a pasa pa nos na e krus di Kalvario. Mi ta kere den shelu nos lo mira ku e wowonan glorifiká kiko el a hasi pa nos na e krus di Kalvario. Amèn. E palabra despresio ta un kombinashon di dos palabra griego, katá i proneo. Katá ke men abou, proneo ke men pensa. Ku otro palabra, ku mi kue katá proneo pone nan huntu den un compound, mi ta haña mi ku e palabra aki, detestá, aboresé, pensa ariba algu pero negativamente. Ku otro palabra, e ta e idea di algu hororoso ku bo no por karg'é den bo stoma. Sa ki ta bisa nos ku Hesus, ora el a wak e krus, e tabata tin un problema, e tatin un disgusto intenso tabata operá den dje. E tabata duru pa el a bai n'e krus di Kalvario, pero al mismo tiempo el a ignor'é. Pasobra e goso di mira nos salvá tabata karg'é den forsa i be padilanti. Wow! Pero sabi ku e palabra despresio, e ta manera skibí lié asina, ta kataproneo kual ta el a despresiá. E loke mester a hasi na e krus di Kalvario pa motibu di e bèrgwensa. Sa ki ta hiba nos na e palabra bèrgwensa ku nos ta bai para ketu riba dje awenochi un poko? Kual ta, mi no sa si mi ta pronunsiá kon ekinan bon, pero e palabra bèrgwensa, shame, ta aiskrinei. I e ta deskribí algu baho, maos i grotesko. E eskoho di e palabra aki dor di e outor di e buki di Hebreo, su intenshon tabata pa purba nos, pa purba bisa nos e eksperiensia ku Hesus tabata tin na e krus. Ora e tata kolgá einan na e krus, e tabata sunú i kibrá, pasobra ta sota el a haña yen kos mas promé ku el a yega riba nan. I no esaki so, e mester a para einanan kolgá, no para, klabá einan mas bien, i tur hende tabata wak e. E eksperensia ei, e palabra aiskrinei, tabata pa deskribí ku e kos ki tabata deplorabel, e tabata horibel. Nos ta wak movimentonan religioso ta pone Hesus na e krus, kolgá einanan ku un manera un sèrbètè tapando su partinan íntimo, pero en realidat e ribanan no tabata tin niun paña. No ta tin un paña. E romanonan no ta tin misericordia pa tapa e anatomia di e ser masculino. Hesus a wordo kita di Tur su pañanan ku e tabata tin i el a wòrdu kolgá sunú dilanti di un dilanti di su mesun kreashon ku simplemente para ridikulis'é i nan. Komprondé tambe ku Hesus tabata un hudiu. I pa e hudiu e kos ki tabata horibel. Dikon? Pasobra di kultura nan ta wòrdu lantá komo mucha pa respetá e kurpa humano komo algu trahá den e imágen santu di Dios. Loke nos ta yama komo kurpa kinan, nan tin un ful un otro idea di dje. I fuera di esei, e romanonan tabata kampion pa pone imágennan te ku nan ta asta adorá nan kaminda e partinan íntimo tabata djis afó i nan. Dus pa e hudiu e kos ki tabata simplemente hororoso, repugnante, bergonsoso. Maginá bo bo ta wòrdu batí. i kolgá físikamente sunú dilanti bo famia, bo amistatnan, bo koleganan di trabou i tur otro hende ku por ta rònt. Kon lo bo sinti? Bèrgwensa. Bèrgwensa te ku bo kara tin ku bata bien abou. Aiskrinei ta nifiká ku Hesus tabatin un sentido profundo di bèrgwensa na e momentu ei ku e tabata kinan, no pa su mes, pero pa mi i abo. I kòrda ku e no a muri dis pa bèrgwensa. El a muri pa muchu mas ku esei. Banda di bèrgwensa, el a paga e preis pa piká, pa enfermedat i malesanan. Bo sa ta aki? El asta muri pa enfermedatnan mental i huntu kuné bèrgwensa. Laga nos lesa Isaías 53, kuater te ku seis. Gloria na Dios! Siguramente E mes a karga nos enfermedatnan i El a karga nos tristesa. Tòg nos mes a konsider'é gòlpiá, sutá pa Dios i afligí. Ma El a wòrdu traspasá pa ken su transgreshonnan? El a wòrdu gòlpiá pa ken su inikidatnan? E kastigu ku a trese pas pa nos tabata riba ken? I pa medio di su heridanan nos ta? Nos tur ta kana dual manera karné. Unda e resto di iglesia ta awenochi? Kristiannan tambe ta dual. Nos tur a kana dual manera karné, kada un ta kohe su mes kaminda, ma Señor a hasi inikidat di nos tur baha ariba dje. Hesus a wòrdu kastigá pa nos por haña pordon. Hesus a wòrdu heridá pa nos sanashon. Hesus a wòrdu hasi piká ku nos piká, pa asina kinanan nos por a bira husto dor di su hustisia. El a muri nos morto pa nos por a kompartí den su bida. El a bira un maldishon pa nos por risibí su bendishon. El a perdurá nos pobresa pa asina kinanan e por a duna nos su abundansia. El a karga nos bèrgwensa pa nos por kompartí den su gloria. El a soportá nos rechaso pa nos por a haña su aseptashon. E hòmber bieu di nos a muri den Hesus pa e nobo por biba awor den nos. Aleluya! Pa grasia i pa su amor nos tin esaki. I amor ta papia di poder al mismo tiempo. Dikon un Korintionan diestres ku ta deskribí e amor di Kristu, e amor di Dios, ta bisa den versíkulo ocho ku e amor aki ta surpasá, ta soportá, ta gana den tur kos. Einan poder ta. Amèn. Dus dor di su grasia i su amor i nos fe nos por catch e loke el a gana pa nos na e krus di Kalvario. A menshoná nuebe interkambionan ku a tuma lugá na e krus di Kalvario. I e unu di nan ta ku el a soportá nos bèrgwensa pa nos por kompartí den su gloria. Imaginá bo, di bèrgwensa pa gloria. I esaki ta pará den Hebreonan dos versíkulo dies. Paso pakiko gloria mester fundamentá tur kos ku wòrdu papiá? God for whom and through whom everything was made chose to bring many children into what? Glory. And it was only right that he should make Jesus through his suffering a perfect leader fit to bring them into their salvation. Na papiamentu, pasobra tabata kumbiní esun pa kende tur kos ta eksistí i pa medio di kende tur kos ta eksistí, dor di trese hopi yu na gloria. Ya? Anto Dios Añ'e perfecto. Dikon? Dor di sufrimentu el a gana nos pa gloria. El a logra nos salbashon. Bo sa ta wak e kos kinan. Dus, nos bèrgwensa a wòrdu interkambiá pa hopi yunan pa eksperensiá gloria. Nos ta ei? Dus a yega un momento ku Hesus a bira nada. Pa nos por a gana e plenitut di su presensia kual ta gloria. Amen. E sufrimentu aki Dios a pone riba dje, i e manera ku el a soportá e sufrimentu aki den bista di Dios tabata perfekto. Pa kua meta? Pa e meta aki, pa trese hopi yu na gloria, na su presensia, na su mes. E tabata willing pa bai abou. E tabata willing pa soportá nos bèrgwensa i yen di otro kos ta mas pa trese nos n'e rikesa di ta den presensia di Dios. Bèrgwensa. Nos sa masha poko mes di kiko Hesus mester a soportá na e krus di Kalvario, vooral bèrgwensa. Nos no tin un idea di kiko e efekto negativo di e bèrgwensa aki ta ariba nos. Mi ke pa bosan sa ku e krus ta ta e forma di mas baho di kastigu ku tabata tin. E ta ta e forma di mas kruel di kastigu ku tabata tin. E romanonan a diseñá algu pa oprimí hendenan na e lugar di mas abou ku tabata tin. I e ta ta e forma di morto ku no tabata tin un komparashon kuné. Un morto sunú kolgá na haltu pa tur hende wak. Dus fuera di e kastigu, awor mi ke pa bo muri sunú. Bèrgwensa dilanti tur hende. Awor bo tin ku komprondé ku Hesus a soportá esaki. Pero nos ta wak hopi bia nos ta hopi físiko, pero kòrda ku tin un realme spiritual. Yu di hende, Dios mes, kolgá sunú dilanti su kreashon. E ta meskos ku un tata a wòrdu fòrsá pa kita sunú, kastigá i despues matá dilanti su yunan. Ami lo a muri di bèrgwensa. Pero Hesus tabata willing pa soportá esaki. Awor, kiko e efekto di e bèrgwensa aki ta? Pasobra no ta dis un bèrgwensa pa bèrgwensa. Skucha mi bon. Bèrgwensa su koro-koro ta pone ku mi no tin e kapasidat pa wak den e kara di Dios i muchu ménos den kara di hende. Bèrgwensa su efekto ta ku mi no ta ni willing pa wak den e kara di Dios te pa mi wak den kara di hende. Esei ta e efekto, e koro-koro di bèrgwensa. Ora un kreashon. Of un yu di Dios no por wak Dios den su kara, that is horrible. Si bo no por wak Dios den den su kara, bo ta mal perdí. Bo ta na flur. Bo ta desorientá kompletamente, hedual. Bo sa anta aki? I Hesus a pasa e proseso aki mas abou ku nos por yega dor di e sistema ku e romanonan a inventá pa laga nos sa ku yun bèrgwensa ta mas ku e viktoria ku Hesus tabata tin riba bèrgwensa na e krus di Kalvario. De echo, Rei David ta duna nos un idea profétiko promé ku el a pasa. Hopi ta kere tabata David a pasa den koe, pero e palabranan usá i te abou den e salmo aki bisa, no, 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 no. Ta profétikamente tabata papia di e sufrimentu di Hesus i loke mester a bai pasa na e krus di Kalvario. Wak Salmo 69, unu te ku kuater. Salba mi, o Dios, pasobra e awanan a yega te na mi alma. Pone bo nòmber na e versíkulonan aki, pasobra ta pa bo i pa mi el a pasa esaki. E sufrimentu aki tabata pa nos. E no hasié pa su mes. E ta tin mester di pasa esaki, pasobra e no ta tin piká. Mi a sink den lodo hundu, kaminda no tin lugá pa para. Mi a kai den awanan hundu i un diluvio ta pasa over di mi. Mi ta kansá di sklama, mi garganta keda tur seku, mi wowonan ta faya miéntras ku mi ta spera riba mi Dios. Esnan ku ta odia mi sin motibu ta mas ku e kabeinan riba mi kabes. Esnan ku kier a destruí mi ta poderoso. Loke mi no a hòrta, mi mester a debolbé tòg. Palabranan di Hesus, esaki tabata eksperensia, esaki tabata un un tiki di kiko e mester a pasa aden. Nos ta ei? I wak versíkulo shete. Pasobra pa bo motibu mi a sufri reproche, bèrgwensa a tapa mi kara. Ora bo kara ta tapá, bo no por wak nada mas. I esei bèrgwensa ta hasi. E ta tapa bo kara ku bo no por wak den bista di Dios, bo no por wak den e kara di Dios i bo no por wak un kaminda. Nos ta aki si? Bia mas e koro koro di bèrgwensa ta ku mi no por wak hende den nan kara i mi no por ni wak Dios den su kara. Bèrgwensa te einan. E sufrimentu hiba te einan. Hesus a pasa dor di e kos akinan. Dus ora mi hib'el na nos kondishon humano, papiando di bèrgwensa, otro palabra, dor di mi kondishon pekaminoso mi no por wak den kara di Dios. Dor di mi kondishon pekaminoso mi no por wak den kara di hende. Bèrdat òf no? Dor di ku otronan a peka kontra mi i hasi mi daño, esei tambe ta pone un bèrgwensa ku mi no por wak den kara di Dios i ni den kara di hende. Tur dos banda. Por ta ántes bo a pasa di un eksperensia hororoso i tin bèrgwensa skondí por ai di e kos ei ku a pasa un tempu atras. Kos ku abo a hasi òf nan a hasi ku bo. Tur dos. Memorianan di kosnan ku bo a hasi, memorianan di kosnan ku nan a hasi ku bo. Awendia e horor di bèrgwensa ta bai na muchanan ku ta wòrdu molestiá, abusá seksualmente. Anto e bèrgwensa aki ta laga su efekto negativo atras, e ta laga heridanan atras. Pero ta bon pa sa ku Hesus a soportá henter e idea di bèrgwensa den su bòdi. Amen. Ora mi laga bèrgwensa tuma over, saki ta iba mi n'e lugá kinanan. Mi no tin balor? No tin un hende pa yuda mi, un hende no ke yuda mi. No tin comfort pa mi tampoco den e cos aki. Anto ora enemigo a yama nan, bo ta cerca di comete suicidio. E next level ta caba cu mi bida. Y Jesus a pasa. Mi ke pa bo mira cu e sentimientonan ey, en paralelo Jesus a vence riba nan na e cruz di Calvario. Pasobra ami no por yuda bo, hende no por yuda bo, pero tin uno cu a yuda bo 2023 aña pasa. E mesun Salmo 69, versiculo 20 ta expresa palabranan aki cu mi ta expresa na boso aworinan. Reproche a kibra mi kurason. I mi ta sinti mi malu. Mi tabata spera pa kompashon, ma no tabata tin, i pa konsoladónan, ma mi no a haña niun. Wak e siguiente versíkulo, 21, Akinan no sa ku ta Hesus. Tambe nan a duna mi hal pa kuminda, i pa mi set nan a duna mi binager. E tabata duidelijk Hesus. Pero dor atrobe di e obra na e krus, Mi por wòrdu hasi liber i un bia mas mi por hisa mi kara i fih'ele ariba Hesus. For di e heridanan di bèrgwensa, awor mi ta pa bayendo pa gloria. Amen. Loke mi a hasi òf loke nan a hasi ku mi, it doesn't matter. Job 11, 14 i 15 ta konfirmá loke mi ta papia. Si tin inikidat den bo man, tir'é leu fe bo. My King, help. No laga maldat keda biba den bo tèntnan. Anto di bèrdat, bo por hisa bo kara sin ningun bèrgwensa i lo bo para firme sin miedu. Gloria a Dios! Dus tanten ku mi ta tene na kosnan bergonsoso, kual ta piká, Mi mes ta tene mi kara abou. Mi mes ta keda ku kara tapá. Mi mes ta impidí mi mes, priva mi mes di por wak Dios i haña su gloria. Bosan ta aki? Bosan ta manera drumí. Ta sin ki bosan lo a bin revival? Drumí kaba? Ta manera keto. Ami lo ta ta kore aki den mashora paso, ruman. Mi sa di boso, pero e bida aki tin hopi kosnan bergonsoso ku el a hasi. And I'm so happy that I can see God face to face. Yes. Nos stay. Si mi lag'e ko'i los, mi lag'e los, e ta bisa, then your face will brighten with innocence. Di kulpabel pa inosente. Laga nan papia kinan ke. But esei ta kristian? Esei a bira kristian? Bon san sa ken ta? No ta importa ki abo ta pensa di mi. Si Dios ta ku mi i El a hasi su trabou na e krus di, Hallo, amen, mi ta inosente. Ya, awor mi por hisa mi kara i fih'é riba dje. Kita e bèrgwensa, pasobra e bèrgwensa a wòrdu kitá. Sin mancha, unashamed, sin temor, firme i sigur. Wak Job 22, versíkulo 26. Pasobra e ora ei lo bo tin delisia den e Todopoderoso i lo bo hisa bo kara na Dios. Lo mi tin delisia den dje. Haleluya! Haleluya! Un bia mas, dor di su trabou, mi por hisa mi kara i pone ariba Señor. I mi por deleitá mi mes den dje. Liber! Liber di bèrgwensa, pa mi sini ki nan mi eksperensiá Su gloria. I kon mi por hasi esaki? Pa medio di fe, rumannan. Konfesá. Konfesá si tin bèrgwensa, efektonan di bèrgwensa, loke sea di bèrgwensa, i hasi orashon. Nos ta bai ora un disi ki nan djei selebrá e viktoria ariba bèrgwensa. Su ta na e krus di Kalvario. El a gana esaki pa nos. Un Pedro unu versíkulo dies i diesun. This salvation was something even the prophets wanted to know more about when they prophesied about this gracious salvation prepared for you and for me. 11. They wondered what time or situation the Spirit of Christ within them was talking about when he told them in advance about Christ's suffering and his great glory afterwards. Tin gloria pa bo. Tin gloria pa bo tras di bergwensa. Bergwensa no mester ta mi bandera mas. Bergwensa no mester tin su efectonan negativo riba mi mas. E memorianan di e kosnan hororoso, malu, n'e krus di Kalvario tur a wòrdu klabá den Hesus. E kosnan mahos ku mi a hasi, e kosnan mahos ku nan a hasi mi, e bèrgwensa di esei, Hesus a soport'é, el a karg'é pa mi n'e krus di Kalvario. Ki tremendo! Promé ku m'a nase, ya el a karg'é pa mi kaba. Promé ku m'a sali f'e barigi mi mama, ya mi bèrgwensanan ta klabá na e krus di Kalvario. Enemigu lo kier tira mi abou. Enemigu lo kier pa mi lastra abou. Enemigu ke pa mi bisa, Mi n'ta sirbi, mi no tin balor. No tin yu hende pa konsolá mi, no tin yu hende pa papia ku mi, no tin yu hende pa para pa mi, ni awa, ni kuminda, ni nada. No bisa bo mes ego, pasobra esei ta loke enemigu kier. Dios a prepará gloria pa bo. Na e krus di Kalvario el a bisa, Mi a manda mi yu p'e gana hopi yunan. Pero e lo mester bai sufri pasobra e tin bai karga nan pikánan pa e por gana nan. Aleluya! Bo por imaginá bo e depreshon ku e enemigu tin? Abo no mester tin depreshon. Bo no tin motibu pa tin depreshon. Tur kos a wòrdu hasí pa nos dor di e krus di Kalvario. Pa medio di fe mi por gara nan i hasi nan un parti íntegro di mi bida. No ta dis un bai bin e presensia ta, e presensia ta den mi. I nos tur ta den su presensia. Bo no por bai un kaminda si Dios no a bai promé kaba. Bo no por skonde. Bo no, bo ta biba, bo ta move i eksistí den Su presensia. Nos ta den Kristu, Kristu ta den e Tata. Huntu nos tur ta unu. Si tur e kosnan ei ku a pasa na e krus di Kalvario ta pa mi, pero e ruman bo tin ei den mes. E riunan di awa bibu, kada un di e streamnan ei tin un di e benefishinan aki, un di e viktorianan aki, un di e herensianan aki, parti di e herensianan aki. Señor Bibia mi ta bisa, e solushon no ta ei afó, e solushon ta aki den mes. E ta ei den mes. El a bisa, Bo no tin ku bai te Israel bai buska mi. Mi ta bai bini i hasi mi habitashon den boso. Den boso. Tata Santu, kon nos por kuminsá di gradisí Bo pa e gran plan di redenshon aki? No solamente bo a bira piká pa nos, pero bo a karga mi humiashon, mi dolornan den un forma mas ayá ku ami por imaginá mi mes. Mi ta yen di gradisimentu pa sa ku bo a soportá e horor aki ku no tin palabra pa deskribí. e horor di bèrgwensa aki. Pa asina ki nan mi por a haña Bo amor ku ta perfekto, Bo amor ku ta poderoso, i ku esaki por hasi mi liber di e tormenta di miedu i bèrgwensa. Spiritu Santu, un bia mas, siña mi kon pa kana den e realidat di e libertat aki. Siña mi pa kana den e realidat di e amor aki. Pa asina kinanan mi por ta e lus i e salu di esnan ku ta rondó di mi. Pa nan por haña sa e poder ku ta disponibel, mi Señor Dios, dor di Cristo Hesus su sakrifisio na e krus di Kalvario. Den e nòmber di Hesus, den e nòmber di Hesus, den e nòmber di Hesus. Danki, Señor. Danki, Señor. Aleluya. Nos ta bai prepará pa nos partisipá na e momento aki. Quiero yama algun hende pa yuda mi. Uh, Ruman Francis. Ruman Waikin. Bo yuda nos sabe? Bin que neta. Ruman Jorge y Ruman Juan. Sa para stand by un rato. Después vos anda bandi mi. Oh my God. I didn't see that. No, wak ku ta tin dos. Just prepara tur kos. Rumannan, aki nan nos ta mira un muestra di un pan perforá i batí. Saki a pasa pa nos na e krus di Kalvario. E kurpa di Hesus a pasa dor di esaki pa nos. Amen. No ban trata e Santa Cena aki como un rutina, un cos a la ligera. Pasobra si no, bo ta yama riba bo mes malesanan cu el a muri pa bo, pa bo sana di dje. Cosnan. Bo ta comprende? Nos tin cu trata e cos aki cu severidad y seriedad. Amen. Curpa aki no ta calke curpa. Curpa ki a worde manda, provee for di e glorioso rikesanan cu ta den dje. El a provee un kurpa pa absorbé nos pikánan i ku tur e kosnan negativo ku tin den dje. I e kurpa ei a wòrdu kibrá asina kinan pa nos aya na e krus di Kalvario. Ora esei a keda kla, el a drama su sanger. I su sanger tabata, su bida tabata den su sanger. Dus el a muri pa nos. Dram'é, el a leegloop su mes. El a bira pober, el a kaba na nada, na sero el a yega pa nos por a haña su rikesa den un forma pleno. El a kosta Dios tur kos, su úniko yu. Tur kos. Shelo a e bankarota un rato pa bo. Pa mi. Aleluya! Si bo no tin bo balor dor di esaki, mi no sa kiko ta bai duna bo un sentido di balor. So plaka no ta bai yena bo. Aseptashon di amistadesnan, ken kier mi, no kier mi, like of no like, share ki, blablabla, no ta bai yena bo. Di kuantu miyon likes bo tin? Di kuantu komentario nan pone? Leuk, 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 klik, klik, klik. E úniko ku ta satisfasé ta Ele na e krus di Kalvario, Su trabou. Amen. E sanger ei tabata al mismo tiempo sanger di pakto. El a seya e trabou ku el a hasi na e krus di Kalvario. No tin niun demoño den fièrnu, ni Satanas, ni nada ku por reverse e trabou ku a wòrdu hasi na e krus di Kalvario pa mi i pa bo. De echo, e no a permití niun humano forma parti di e pakto ei. El a sera un pakto ku su mes. Perfekto. Kompleto. sin falta di nada. Esaki ta pa nos tin e siguransa ku ora bo konfes'é komo Señor i Salbador i bo biba p'e tene lastu rosea òf ora e tròmpèt zona, bo por tin sigur ku djaki di bia pa su presensia. P'esei, no peka, rumannan, i si bo a peka, lòs e kos ei for bo kurpa, manera nos a wak den Jòb. Lòs bo mes e kos ei, so piká fuera di yen di efektonan e ta trese un bèrgwensa ku bo por wak Dios den su kara, ni bo por wak hende den su kara. Ama kometé poko kosnan ku mi no por a ni korigí mi yunan di bèrgwensa, so mi ta bisa mi mes, Kiko bo ta bai bisa bo yunan si bo mes ta na wèrki, bo ta total lòs, bo ta lastra kaya, bo ta di un saya pa otro, bo ta. Kiko bo ta bai bisa bo yunan? Kiko? Di nada. Si bo no ta real, bo no ta pure, bo no ta íntegro. P'esei mi ta ta boka kayau. Nan kere mi ta ketu, pero ta ta ketu mi ta ta bèrgwensa sera mi boka. Bèrgwensa a tapa mi boka. No mi boka so a tapa mi kara, paso mi ta ta sta ateo. Un kos ta ku bo ta kere den Dios i bo ta buska pa wak. Ami ta na ni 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 na ni na. Dus piká su efekto no ta koi hunga kuné. No sea konfortabel den bo piká. No gaña, no keda rabiá ku hende, no nada dje kosnan ei, pasobra no ta bale la pena. El a kosta e Yu, Jesucristo, el a kosta e Tata tur kos. Ma nos trat'El manera kiko ta. Si El a humiyá Su mes te na morto, pakiko nos ta asina fastioso pa disadmití un kos ku a bai malu i ta ril? Wak kristiannan Gaña, trose kosnan pa nan keda mustra bon. Somehow nan ta kere nan ta mas ku Hesus. Kiko? Kosnan ta peligroso. E mentira chikit ei, pa motibu di dje bo por keda kibou ora e bin bek. Anto ta bale la pena? No, e no ta bale la pena. No, no hunga ku piká. No hunga kuné. Dikon? Pa bo tin deleite den Señor, pa bo ta firme, pa bo ta sigur i ku bo por keda wak Dios den su kara i e por wak bo bèk. I bo por wak hende tambe, kuminsando ku bo kasá. Esei tambe ta otro kos. Mi no por a wak mi kasá den su kara di e tantu mentiranan, e kòmplòtnan, e konan skondí tapá. I e palabranan e mester a bon pa mi no menshona e korobe. Ah, kiko bo bisa awor atrobe? Ey, o be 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 brr katatata. Esei ta e bida di un mujeriego. Mi ta tin doló i mi por a drumi anochi. So mi ta tin ku memorisá tur e mentiranan, kòrda nan bon. Pero ora bo ta den e bèrdat, no tin kuenta i memorisá. E bèrdat ta e bèrdat. Bo lanta medio drumi mes, bo ta dis papia bèrdat i listo. Despues di a konfesá tur mi fechorianan, por fin mi por a wak Dios den kara i mi por a wak mi kasá den kara. Mi yunan i tur hende, gloria na Dios. E sanger a seya e trabou ei. Bou di un pakto kaminda nada niun hende por reverse esei. Dus rumannan, awe nochi nos ta bai kompartí huntu den Santa Sena kual ta un selebrashon pa kòrda kiko tur el hasi pa nos. Amen. Rumannan ta bai pasa rònt. Nos ta warda riba otro. Un par ta tuma aki banda, otro par ta tuma ya banda. No lubida riba nos media team. No lubida riba ruman Eric. Y e resto cu ta riba e altar. Dios ta bon. Wanneer bo haña e pan i e bibida, kuminsá ador'é, kuminsá gradisié. Prepará bo kurason pa dun'é danki pa loke el a hasi pa bo. Ora mi corda ki m'a haci. For di unda b'a saka mi, mi ta keda asombrá. Mi no ke keda te akina. Mi a purba bo mi kere mas. Mi kier namora mas di bo Dios Si ami pa mi biba pa bo so Canando den husticia y berdad Cu mi bida mi kier adora Cu tur loke mi tin loke mi ta Y loke mi a logra te akinan Laga pa mi bida ta pa bo Un perfume di adoracion. Ora mi pensa riba e cruz y tur loke bo a duna mi, bo sanger pa mi. Pa laba mi picanan, ora mi corda ki m'a haci y te na unda b'a trece mi dor di bo fieldad. Mi no ke keda te akinan. Mi a purba bo mi kere mas. Mi no ke keda te akinan. Mi a purba bo mi kere mas. Oh, mi kier namora mas di bo Dios. Si ami pa mi biba pa bo so, Canando den husticia y berdad. Cu mi bida mi kier adora, Cu tur loke mi tin, loke mi ta, Loke mi a logra te akinan. Laga pa mi bida ta pa bo, Un perfume di adoracion. Mi kier namora mas di bo Dios Siña mi pa mi biba pa bo so Canando den husticia y berdad Cu mi bida mi kier adora Cu tur loke mi tin loke mi ta Y loke mi a logra te akinan Laga pa mi bida ta pa bo Un perfume di adoracion. Danki Señor. Tur hende a wòrdu sirbí. Ai ariba nan por kaminda. Gloria na Dios. Señor Dios nos ke na bo danki pa bo kurpa. Tur hende ta sirbi? Nos ke gradisi bo, Señor, pa bo kurpa ku bo a pone disponibel pa karga nos pikanan. Parti di tur kos ku bo a karga, soportá den bo ta nos bèrgwensanan. Bo a bai na e lugar di mas abou, bo a bai na e forma di mas kruel, e forma di mas bergonsoso ku tabata tin, loke nan a makiná komo humano. Señor Dios, bo a pone riba Jesucristo pa nos motibu. I el a vense riba tur e kosnan aki. P'esei no tin un bèrgwensa ku por eksistí ku ta mas ku loke Hesus a karga den su kurpa pa nos. Nos ke na bo danki. Danki ku Señor bo por restorá nos di tal forma ku nos por wak bo stret den bo kara i wak hende stret den nan kara. Hasi nos inosente asta poniendo nos riba un plataforma firme i sigur. Nos ke dis duna bo danki pa e kurpa ei, pero tambe bo sanger ku a karga bo bida i al mismo tiempo a seya bou di un pakto e trabou ku bo a hasi aki. Dus pa semper i semper hende te ora bo bin bek tin e benefishi aki, mi Señor, i nos ke gradisí bo p'esei. Den e nòmber di Hesus. Laga nos kompartí huntu. Danki, Señor. Risibí nos gratitud, gratitud como un perfume. Risibí nos entrego como un perfume. Risibí nos pensamentonan di mas haltu pa motibu di bo como un perfume. Risibí asta nos luchanan ku nos no kier sigui lucha ku nan pero nos ta mira dilanti pa solushon pa nos luchanan. Asta esei tum'é komo, Señor Dios, un perfume. Risibí nos rèspèt. Risibí nos reverensia. Risibí nos entrego. Risibí tur loke nos ta. Risibí tur loke nos tin komo un perfume dilanti di bo presensia. Danki pa kita e efekto di bèrgwensa fo'i nos. Pa sigui nos por wak bo kara kara. Pa sigui, Señor Dios, nos por kana den bo kamindanan. Nos por ta den e lugar sekreto, bo presensia. Nos por tin reunionnan ku bo bintikuater shete, komunion ku bo bintikuater shete. Tur esaki danki na e trabou na e krus di Kalvario. Nos no tin palabra pa describí. P'esei, Señor, ata nos aki, haci di nos Bo boluntad. Laga Bo uncion, Señor, ba den e lugar aki. I tur cu ta sinti nan mes menos, sin balor, tur cu di un motibo of otro ta bou di e garanan, i kontrol di bèrgwensa. Awenochi, pa medio di bon shon, kibra e efekto aki i laga nan alegrá nan mes den Señor. Laga nan alegrá nan mes den bo. E pasado ta bou di e sanger di Kristu, huntu ku tur su bèrgwensanan. Den e nòmber di Hesus, bo ta liber! Bo ta liber den e nomber di Hesus. Pakiko bo ta liber? Pasobra bo por kere awor ku bo bèrgwensa a wòrdu apsorbí, klabá na e krus di Kalvario. I loke a bai bou einanan, yu hende un por sak'é bèk. Loke ta bou di e sanger di Cristo ta derá i e ta keda pa e pasado. Den e nomber di Jesus. Tur memoria, tur memoria di e pasado, rank'é ku rais i tur fe nos kurasonnan i nos mente foral. I Señor, tur loke ta alsa Bo, Tur loke ta magnifiká bo, tur loke ta na bo honra i e gloria, laga esei yena nos pensamentunan, laga esei okupá nos kurasonnan, laga esei ta loke nos ta meditá riba dje dia i nochi. Den e nòmber di Hesus, den e nòmber di Hesus. Señor, nos ta ora ku bo lo sigui ekspandé riba esaki mañan. Den e seshon di damasnan i ku einan lo tin liberashonnan. Einan, Señor Dios, bo lo ministrá liberashon na esnan, Señor Dios, ku ta bou di e gara, e kontrol di e bèrgwensa di abuso seksual. Den e nòmber di Hesus. Den e nomber di Hesus. Empoderá iglesia aki tambe pa por deal ku e kosnan aki. Den e nomber di Hesus. Den e nomber di Hesus. Bo a pone sufrimentu riba Hesus pa gana hopi yunan pa gloria. Den e nomber di Hesus. I esei ta kòrda mi ku ora iglesia aki ta pasa den tantu prueba, ta pasobra bo ta ganando pa nos mas gloria. Den e nomber di Hesus. Danki, Señor. Danki ku nada lanta den fierno kontra nos lo prevalesé. Den e nomber di Hesus. I bia mi ke pidi bo, Señor, pa bo stipulá traves di e profeta di kas un fecha nobo pa e avivamentu, Señor, tres punto sero. Den e nomber di Cristo Jesus. I ke lo ta mihó, mihó ku tur e otronan ku ta tin promé huntu. Den e nomber di Jesus, Tata. Danki, danki i danki. Den nomber di Jesus. Amen i amen i amen. Gloria na Dios. Dios bendiciona boso ricamente, rumannan. Laga nos ban sigui regocihá den Señor. Amen. E rumannan ta pasa tuma e cupsnan. Esnan tambe online ta pasa tuma e cupsnan. Gerrit ta tuma nan for di screen. Nos a duna Gerrit bosan cupnan. Gloria na Señor. Thank you, Jesus.